Марий калык ожнысек мланде пашам ыштен илен. Шошым шурным ӱден, пакчасаскам шынден, тудым кеҥеж мучко ончен куштымеке, шыжым лектышым поген налын. Тиде сомылым мучашлымеке, кугезына-влак паша да жап дене кылдалтше йӱлам шуктеныт. Нунын кокла гыч ик тыгай пайремлан у саска шотлалтеш. Мо тиде тыгай? У саска пайрем тиде кунам чыла саска кӱын шуын. Мланде авалан таум ыштен, марий калык у саска пайремым эртара. Ну, кинде деч посна, конечно, ик пайремат огеш эртаралт. 2 август гычын, Илян кечын чылажат ойла, что саскажат шуэш, киндыжат шуэш. Пайремын тӱҥ шонымашыже ончен куштымо мотор саскалан тауштымаш, теле мучко тудым сайын арален, шушаш ийлан эшеат кугурак лектышлан ӱшанымаш. Тыгай кумыл дене у саска пайремлан ӱстембаке поян чесым погат, у шурно гыч киндым пыштат, мелнам кӱэштыт, пурам шолтат, пакчасаскам луктыт. Еш дене ӱстел йыр погынат, кугурак айдеме юмылан пелешта. Тек мемнан угиндына, ешыштына тӱзлана, таза лияш, кужу ӱмыран ешна лиеш. Тыгай пайремым тӱҥ шотышто яллаште эртарат, но пытартыш ийлаште олаште илыше марий-влакат ӧрдыжеш огыт код. Рӱдолаште тыгай пайремым ий еда марий тӱвыра рӱдер эртара. Теният ик марий касыште у саска пайремым ончыктышт. Мемнан геройна-влак таче шошо ӱдыржат пырля, шыже ӱдыржат пырля, Илян кечыжат пырля, пареҥгыжат, йошкар ушменжат, кешыржат, чыла саска таче марий касышке толыныт. Кеҥеж гочын пакчаште мыняр шуко паша, ший кушкеш, кушкылыш вӱдым шаваш кӱлеш, пареҥгымат урман, а тиде колорад копшаҥге тынар мыйым витарыш, ой, коленак шонышым. Пайремеш эсогыл шукшат толын ыле. Тудын мутшо почеш пакчасаска тудын эн йӧратыме сийже. Пайремым эртарат да шукш дечын посна. Мый олаште огыда ужам. А пайремын геройжо-влак тӱвыра рӱдер пелен пашам ыштыше марий йӱла фольклор театрыш коштшо-шамыч. Нуно чыланат марий йӱлам палат да пагалат. Ялыште шочын кушшо да кызыт олаште илыше марий-влак у саска пайремым йоча жап гычак шарнат. Чылан погынен, пӧрт еда, вот кӧ дене пареҥгым кӱнчен пытарат, тудын дене пайремым ыштат ыле, у саска пайремым. У саска пайрем годым, конечно, кугу кава кугу юмылан, мланде ава кугу юмылан таум каласат ыле тыгай чапле шурным ончен куштымылан. Теве у шурно дене ыштыме кинде, мелна, торпольым ыштенна, теве олма, морква уло, помидор, шкенан виноградна уло, ковышта шкенан, дыне, йошкар ишмен, теве дыне дене, кабачок дене икра уло, пареҥге кугу тудо второй кинде, дыне, помидор, вот тиде перец, чыла тиде ме шке ыштен улына. Тыште витаминна пешак шуко, пагар чер дечын, шоло чер дечын эмла, вӱргорымат йӧрлата, ӱдырамаш-шамыч маскым ыштат, чурийыштым сӧрастарат, а пӧръеҥ-шамычлан вий-куатым пуа. Вот могай помидор улмашын! Ковышта пешак шуко пайдам пуа, витаминат уло. Тудым шинчалтен кочкыт, тушитлен кочкыт, свежа салатым ыштат, жаритлат, сомыльымат ыштат. Тиде вет пешак мокшым шӧра, вӱрым чыла эрыктен луктеш. Пешак шуко пайдаже уло. Кочса тудым! Кугурак-влакын мутышт почеш ожно шошым кузе пырля погынен пареҥгым шынденыт, шыжымат погыненак тудым чылан пырля кӱнченыт. Эше теве мом палемдат. Ончыч пареҥгым 6 сентябрь деч вара гына кӱнченыт. Кызыт гын тиде сомылым ондакрак ыштат. Кунам йоча улына ыле, погына чылан, киндят, тунам чыла шаньык ден киндятле, пошкудо-шамыч толыт погынен, ӱстембалым погат, Сембал чыла тӱрлӧ мом, емыр, мом ончен куштен кеҥеж мучко, тудым поген шындат, сийлат, чылан пырля кугу пайремым эртарат. Тиде пайрем деч вара чылан кӧ мурат, кӧ куржтат. А тидын годым гармоньчо деч посна нигузеат огеш лий. Марий сем йоҥгалтеш гын, мурышыжат лектеш. Вет марий калыкна пашамат ышташ йӧрата. Пайрем годым мурен-куштен каненат мошта. Эртыше у саска пайремым Кужэҥер районысо Токтай-Беляк гыч толшо уна-влак сӧрастарышт. Ший аршаш фольклор ансамбльын вуйлатышыже Татьяна Ивановнан мутшо почеш нуно тӱҥ шотышто калык мурым мурат. Марий калык ожнысекак мурым пешак чот мураш йӧратен. Мемнаят вот кызыт пешак ансамбльышке йӧратен коштына, мурым мураш йӧратыше-шамыч чылан улыт. И шкенан чонна муро дене гына веселитлена. А тудым нуно ялыште шке погат, коча-кова-влак дечын йодыштыт да тыге марий мурым арален кодашак тыршат. Авам пуэна кид йоргам, ачам пуэна йол йоргам, авам пуэна кид йоргам, ачам пуэна йол йоргам. У саска пайремым ожнырак кажне ешыште пайремленыт. Вара тӱшкан погынен марий калык отыш лектын. Тыгай кумалтышым кугезна-влак шыже кӱсӧ маныныт. Тушто марий-влак сай шурно лектышлан, поян киндылан таум ыштен, юмылан вуйым савеныт. Тидын дене шыжымсе йӱла пайрем радам мучашлалтын. Пашаче марий калык вес пагытыш, теле жапыш куснен. Телерадиохолдинг на Патриаршей приглашает жителей республики к участию в поэтическом конкурсе «Осеннее вдохновение». Автор лучшего стихотворения будет удостоен денежного приза в 20 тысяч рублей. Обладатели второй и третьей премии получат по 10 тысяч рублей. В конкурсе может принять участие каждый житель Республики Марий Эл. Прием конкурсных работ до 1 ноября. Подведение итогов конкурса 4 ноября. Ваши стихи отправляйте по электронной почте 12@tvregion12.ru. Все конкурсные работы будут опубликованы на сайте телеканала «Регион 12» www.tvregion12.ru. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.